Ақ үйден ғана бүгіне пайда жоқ. Ақындың іші шу екен, айтқандан бөлек айда жоқ. Кеткенінен да пайда жоқ, келгенінен да пайда жоқ. Кең келе сұқпай телуғат, бүгінге ішті ғанаң айтамайда жоқ. Ертең деп ертеңдері болған чоң ессіздеріңе телтеңдеп. Қошомат менен күн көргөн, қоқуй күндөрдү ким көргөн. Араң деп, анан деп, ананың анан болған чоң адамдың башын адам жеп. Адалдың ғана башын арам жеп. Жалаң қарыздар менен күн көргөн, биздей каты күн ғана элди ким көргөн. Ай көл манас урпагы, силер элди күрө койдуңар. Аталар мурас калтырган жерди күрө койдуңар. Кандың көбүн төгүшкөн, каректей сактап келишкен төрдү күрө койдуңар. Урпакка мурас ашырган, улуунун сөөгүн жашырган көрдү күрө койдуңар. Қарыз алған ақчаға қарақчы ғана чоңдор болдуңар. 30 жыл тынбай жедіңер, оппоқтор ғана қачан тойдуңар. Ойылып түшкүр чириктер, оқшошуп қанан алып жедіңер. 30-40 бірігіп топтошуп алып жедіңер. 2-ден 3-тен ырсаңдап достошуп алып жедіңер. Анан бири-бириңерге шылташып мен тазамын дедіңер. Силер кыргыз мына десең шегим бар, менимче кылымдыга бузук тегиңер. Жалмагандан чарчабас, жагыңар ғанан осуңгырдар. Башкага тийбей кесирип, башыңды жутуп тыңгырдар. Ким ишенет силерге киши болбой кургурдар. Кечекиң Абдыкерим Сыдыков эрдин каны ургурдар. Абдырахманов Жусуптай шердин каны ургурдар. Теңир тоонуң айданбай, тентип бир ғанаң өлгүр кузгундар. Каныбызга муң салып зилдеттиңер бетсиздер. Кайран элдин кадырын бирдеттиңер бетсиздер. Ичибизге муң кылып зилдеттиңер бетсиздер. Ишенимин кыргыздын кирдеттиңер бетсиздер. Парламент деп жыйылган азыр топко калдык ишенбей. Парага көзү жайнаган сотко калдык ишенбей. Агып кирген арам пул, агып чыккан арам пул, поско калдык ишенбей.
Елдің башын талаған, екі башқа қараған, бүгін досқа қалдық ишенбей. Көчөдөн ким байкуш, өксүп бире тургана ел байкуш. Өксүгүн элдин айтам деп өпкөлөгөн мен байкуш. Өкчөп коңшуга өтүп жаткан жер байкуш. Өзү көксө өлүмүш, өкмөтүң бир байкуш. Ayrıkçadan kim baykuş azap çekkene el baykuş. Armanın eldin aytan dep akın sıngan men baykuş. Arış getilip argimge gana getkene jer baykuş. Akçaluğa jığılgan atasınday sıyıngan Akbalin ağıyındağı bir baykuş. Esingер бардан етек жап, оңол соңор жарашмак. Geçeki 90 erdin orduna, je 90'ın arak kepin oron soңor жарашмак. Өлкөнүн атын булгабай, өксүкөң элди чулгабай, жогол соңор жарашмак. Атылган балдар ордуна, 60'ın ak kepin oron soңor жарашмак. Жыйганын арды жыйынып жыр таңдабай өлкөдөн, тезирээк жоголсоңор жарашмак. Алыстап кана сиңдиң аспанга, арман күн ай көл мана сураны. Ач баладай ыйладың ата журттун оювалы. Ар кимдин тийсин өзүнөң, атпайга тийбей зыяны. Аз-аздап суу баратат асыл элдин кыялы. Агайын чөксө жөрмөлөп, акмактына бети өңдөнөт, тигинден ак үйдүн калың дубадын. Көрүнбөй гана сиңдиң аспанга, бир кезги көк жалмана сурады. Көп жаштардын аз-аздан көмүлүп барата кыялы. Көз жаштан коркпос иттердин көзүнөн гана чыксын убалы. Көрүнсүн кара башына көп элге гана тийбей зыяны. Көпчүлүк чөксө жөргөлөп, көктөрдүн бети өңдөнөт, тигинде көк үйдүн калың дубалын. El üçün gana tökköne ter kaygı. Eldi jegen pesтерге 50 гектар жер kaygı. Erkinçe satkan çet elgen eçen gen kaygı. Kalk üçün ötkön gün kaygına, kalktı jegen pesтерге kavattap gana salgan üy kaygı. Ey jarım ester jakında, жазданасыңар топырақ, ақыры жан баштайсың бір жайдың. Мадыр айтқан бұларды ел екенін білішпек,
Manastın kanı tökülgün jer ekenin bilişpek. Bal dep jutup jatkany baykuş eldin ak emgek ter ekenin ne bilişpek. Bir gezler gelet işenem bilimdүү ganan urpak iliktek. Aramdardın kılganın oşondon abirge sadık o jiliktek. Ey silkildeşken jamandar oşondo silerdi kantip adam deyt. Silerdi gana kantip jigit deyt.